Marauta kana kalo, marauta kiko. Erosayado. Ersayado ersambula, basta muda musasuka, kode taro manai malu principito salo muatadu. Erosayado. Ersayado ersambula, basta muda musasuka, kode taro manai malu principito salo muatadu. Como se Como se cessa tua non sere, sale wane ter sanreve, sara uta mera me che sa oti non avere, giacciona massa vedere. Dimmi ai balu, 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 ai balu. Hallelujah. Hallelujah. Garabikalo me chikokina. Wagabina binaka kina yalo binaka. The higher the praise, the deeper the worship, the thicker the anointing. Wrong that. Na zeze ringani wagabina binaka na titombu ni wakadadambo. Kaina baba kunilumu. Ortungu ortubitarabi. Amen. The higher the praising, the thicker the worship, the deeper the worship, the thicker the anointing. Amen. Shatalindo na ka endreta na ilumu. Na ilumu endretinga na wakabina binaka. Mai. Thimbi ay balu. Thimbi ay balu. Thimbi ay balu. Thimbi ay balu. Muda musasuka, kode metaro manai balu
Como se tua non sere, nalawane tero sanreve, kamera me che sao di nonno, così o mangasade. Como se tua non sere, nalawane tero sanreve, kamera me che sao di nonno, così o mangasade. Como se tua non sere, nalawane tero sanreve, kamera me che sao di nonno, così o mangasade. Era sayado, ersafula, wasunda muda musasuka, kone me karoba nai mali dechi. kene ochochi, era sayado, ersafula, wasunda muda musasuka, kone me karoba nai mali dechi. Ichikita sarobu wakadua. Vosso vinagata na kalo, uno kondurikina, vosso vinagata kikoya. Vosso vinagata nona dedere, nona langi, nona vinaka, nona iukuku, nona vivako kawataki, nona vitumberi, nona vivaka tabulidi, nona vuku, nona kilaka. Sembera ni besau. He was, he is, and he will be. Vosso vinagata kikoya, vosso vinagata kikoya. Most High God, Jehovah Rapha, Lord my healer, the Lord my healer, Jehovah Adonai, Jehovah Adonai, Sovereign Master, Sovereign Master, Jehovah Nissi. Worship him. Magabulidi como worship takanakalo. Labeta na lingamu. Labeta na lingamu. I lift you high, and I will lift you high. Sing together. Worship him, young people. Worship him. I
Let us sing it one more time. And I will lift you high. And I will Lift you high. Higher. above the earth. And I will lift you high, high above the earth. Lift you high, and I will lift you high, high above the earth. Jehovah Shammah. The Lord is Jehovah Shammah. Jehovah Shammah. The Lord is here. Oh, Harama Shatarama. Kurama Shindiria Satarama Korama Shadarama. Karamayandarama. Enirama Mama Shikiria Sata. We worship you, Lord. You deserve our praises, our glory. You deserve everything, Lord. You are unlimited in every side, in every nature. We thank you. We praise you. Thank you for tonight. We thank you, Father, for anointing. We thank you. Hallelujah. You're awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. It's you as we raise. You are awesome in this. Come on, church, let us sing together. Young people, wakandotale. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. Oh, to you as we raise. Oh, you are awesome in this place, mighty God. Monirokovi. Monirokovi ngaeke nongukalo. Come on, young people, sing together. Quando tale che ne occhi monirokovi. Monirokovi ngaeke nongukalo. Monirokovi ngaeke apatamaku nongugula manilewa nongubei kakena. Monirokovi ngaeke nongukalo. Heavenly Father, we thank you. We praise your mighty name. We are so blessed tonight of your presence in this place. You're awesome. You're awesome in this place. You're awesome. You're awesome. We thank you that you can be in our midst tonight. Without worship, without song. You know our heart. You know what we go through every day. You know the mountain that we're climbing. You know the situation we go through. You know the problem that we face, the financial that we required. You know everything. Nothing is hidden before you, Lord. So tonight we stand together as a church for our young people coming together in the northern to say thank you. Speak to us tonight. Thank you for your word. It's a light to our feet and a lamp to our path.
We are blessed tonight because you will speak to us. The King of all kings and the Lord of all lords. The bright morning star, the lily of the valley. The God that is Al Shaddai, Adonai, El Rohi, Mikadesh, Shama, Shalom. We thank you, we praise you. Because you have the name that is above every name. Every knee shall bow, every tongue shall confess that you are Lord. We thank you for tonight. We give you the glory, the honor, the praises to be yours and yours alone. In Jesus' wonderful name we pray, and everybody say amen. Everybody shout amen. Give a mighty hand clap to the Lord. Also take this time to thank the praise and worship team. You can take your seat tonight, and I believe that God will bless us with a message tonight, and I believe that God will encourage you wherever you are, whatever you're going through in this life. Praise the Lord. Praise the Lord. One more time. Praise the Lord. Amen. And today again I will speak on nothing is impossible with God. Amen. Amen. Dona kandrendre tikungori. Dona ulimonwa tikungori. Dona ndrendre tikungori. Dona tabu tu tikungori. Dona marabu lebu tikungori. Dona danguru kiltoni tikungori. Kane bolotambu senganin dona kandrendre buana kalau. Kasandrendre buana tamata sarau buana kalau. The Bible says nothing is difficult with God. Amen. We talk about this when the angel came to Mary and said to Mary, what is impossible with men is possible with God. So tonight, take that as yours. Can you take it as yours? Believe it. You must believe it, because if you confess, you possess. If you want to possess, confess. Confess is like receiving. You receive through confess, and the ball will land on your hand. Hallelujah. There is no possession if there is no confession. David said, he confessed, you come to me with spear, you come to me with your shield, I come to you with the name of my God. Today, confess. Today, confession. Today, I will kill you. Confession. Today, I will kill you. I'll cut off your head from your body. Huh? Who dare spoke to Goliath like that? You speak to your problem. You tell your problem. You confess to your problem that today, no more problem, because God is with me. Greater is the one who is in me and the one out there in the world. You need to confess before you possess. And you can only confess if you know the God that you serve. Do you know the God that you serve? Huh? Do you know the God that you serve? Tarang ko to sa mo ko kilala kalugong karaba. Tevite kabi Solomoni na lubena. Solomoni na lubengu kila na kaloy tamamu. Kila. Kung sa meri kila solo kila. Kila na kaloy tamamu. Garabi ko na lomandi na kinayalo marutaka. Ni sandike ba na yalo kedeng ako tsoba ka kila na numu ni lomamu ni ko sawati ko. Kaya ko sini kila na numu kaloy ko na bindambu itagi ko ya. Amen. Uy ko na numu ni ko tiko may bal na kaloy sinredi ko tiko. Kago ko ya solo na lubengu kila na kaloy tamamu. Grabe ko na lomandi na kinayalo marutaka. Ni sa kila na yalo kedeng ako tsoba ka kila na numu ni lomamu ni ko sawati ko. So you cannot lie to this God. You can't put up a big picture to God when you come to church, or it's a Sunday, or because you're wearing a church dress or church clothes. Sanga, kago, tebi Solomoni. Kila na kaloy tamamu. Grabe ko na lomandina. Kay na yalo marutaka. Ni sandikeba. Kembalo ko reida. Dikeba. Ko reida. Ni sandikeba na yalo kedeng ako tsoba. Yalo ningase na yalo ningone. Yalo magarumbu-rumbu na yalo suisuya. Yalo ngelengelewa. Yalo susubana. Yalo binaka. Sa kila na yalo kedeng ako tsoba. Kakila talaga na numan yalo mamuniko sa yawatiko. Amen.
High five man dabi ko to ka sa mukha ko. Hallelujah. Nakalo endi ke batumay na nonda rumbula. Amen. Ya nabulo to kuna when you do a high praising, in fact you are coming away from the normal self. Kuma ibaga binagati ko tangera lebe al ni budesa al ni bagalelewa. Amen. Al ni sengani lotundina ni ko baga binagati ko. It does not mean when you come and praise God that you're perfect. No. That's your duty. Awa kaya tiko na tamangone. Hallelujah. Kago Solomoni. Enangono sa angka sikina. Tamatabukun duan-dua ay bura-bura. Tamatabuto niya duan-dua ay bura-bura. Ngay kago kaya. This is the conclusion of the matter. Fear the Lord and follow His commandment. Because that's the whole duty of men. Na itini-tini ni kakedenga ongo. Rerebaka na kalo, murian no nabosa. Balta sa itabi kedenga ni tamata. No mu itabi. Kego tamata. Kego tamata. Kego tamata. Kego tamata. No mu itabi ng garabi kalo. Hemeni. You can run away from that. Kanan daw ni Buko Solomoni. Andau bunau tsini karua, oti no nebola. Andau bunau tsini karua, tini katolu, tini kaba. Hallelujah. Dau rongo da na tini ni kake dengango. Listen to the conclusion of the matter. Fear the Lord, follow His commandment, because that is the whole duty of men. Otui, rabo bau segoranandi. Ombulau seguandi. Oratu sego tau banua. President is prime minister se minister, CEO se permanent secretary. Talangkasi se ngasi lebu. Kego tamata. Kego tamata. Tarin ko tagasamu iko taa ma taa. Kego pusi sanga isinu muita binagarabi kalu. Kego pusi. Tarin ko iko pusi se kalabo. Tukuni nang garabi kalau, da sini biang garabi kalau tiko. Kembali ku sinta mata. Hallelujah. Posambimbi, but sometimes we need this kind of raw word to bring to us the truth. Wasatiko Dr. Tukana in a wellness. Tunokoya. Na ika kina tinika rawika batanga endua sa organic endua sa daba sa chemical. Lebunango na dalago belo tu darongo da tunga na chemical word. Sintu kuni biko na babada, sintu kuni biko na kantaba ko na muni angona. Tukuni tukabi ko na good. But I have to tell you, every soul that's sin will die. Full stop. Amen. Na yalo kede balbalda na lago yeli ke sirbi butuni. It's always two sides of the coin. One head and one tail. One tail and one. The gospel is one. It talks about God's love, donu. God's mercy, donu. God's provision, yes. God's blessing, His character to bless us. Remember, on the other side, He's a holy God. So we need the complete gospel. Amen. Ondo ubuno takane ngona. Tal ando ndusiki mami na lotu. Ngo balik mami senga. Au sindusi alotu ndusi siko una ngona. Au una ngona kra kauchiko yali. Amen. O talando tu siki mami na bango na baya senga ai balbalada na kauchiko ikea. Amen. That's why your duty to come and praise Him, because nobody sitting here, including the one that is standing here and speaking to you, everybody need to praise Him. Ura barong tu na Facebook, ura barong na television, kanda dambe tu subrel number 2, wataki ko ebo sitingo. We need to praise and worship Him. Aunda utalita kana babi binaka. Aunda utalita katalanga na worship.
Nung kuitabi. Nung kuitabi nga. Nung kuitabi buwana kalau. Go sangge da kabati ko nung kuitabi be iko mo. Wakante otakaini. I become right now a hosepipe transferring the water from the tap to the flowers. You are the flowers of God. I am the hosepipe, but the water comes from God. So, rai mai mga binakangkari mata mo musui ko yan yun. Ena wai may lumalangi. Kuni ko lebe abo sa may lumalangi. Because the word is the water from heaven. From heaven, I'm just a vessel. Eu nakangaw da kabati ko usui seni kauti ko. Tarongi ko to sa mo ko buni tamoles ko buni rosi. We are all beauty, flowers of God. Hemani. Yesobi kenda na seni kau to toka ni kalon dangay buta tiko ni baka susu ataki. Lago may bango na bosa ni kalau sena wai may lumalangi. Mambulang-bulang kina kung kay lebe toka. Lago may ganganyan mo kung kay dakira. Ni ba namay na kitemu kung kay lande. Iso. Senga, dame magando me zaruti ni bi ko na mo sa nikalo. Me kakatubu-tubu, kakatela-tela. Because we need the word of God. We need that. We need. Kedalatiko to tosomai. Hallelujah. Stand in a place and sit in a place so the word of God can come direct to you. Because every time you receive the word of God, you are energized. Hallelujah. Kani volta ambuchoni tini kalima tolu. Kemdo sama kinga na buku ni boso boso kinabi kemdo. You are only cleansed by the word that I speak to you. Iko buli university ko sinisamaki. Ko baka degree ko sinisamaki. Ko baka koroi na kena dedere ko sinisamaki. Bola tana tamata samaki nga na buku ni kalo. Waka so manda buana tura. Ameni. Sarimi na nga tura, eh? So tonight we will go back to the city of Nain. Kabatikiao na korototoka ko Naini. Mebakani ambalabu na kena wili na tikini voltambu ke sobiken da sakila sobiken da yado mai. Ena binaka me wili telemanda. Amen. So you'll get the story. Once you get the story, it's my duty to reveal the message. I'm standing here as a revelator of God. Amen. Kuni kong goro yokina, bali sa kasarangan doon na kawala ka, au bakande o takawala nga. Au bakande o takawala nga, nakaya na bakaraw. Biuta, download takamay ko lumalangi. Nothing to do with me. Kau kuni kondo kana tamata ni bunaw. Ikondo, iko rerba ka nakalo na bukin nino na bosa. Amen. Rani wili ka mandabikan na tiningan dua. Tininga rua, tininga tolu. Kaya na tininga ba? Ito ang nga 13, 14. Sorry, 11, 13, 11, 12, 13, 14. E na sambungi-bungi, sa lago kukoya kinandona koro na yadhana koneini. Ara sa leubunga na nona tise ipeli, era sa lako batakaya, ke ira talenga na leubunga sara. Leubunga na tise ipeli, ke ira talenga na leubunga. Ko ira ko raliu, ke ira muri. Tamani lago lebu. Na koro ko naini, bole ka nga inasredi, na esa sa magkakalili. Emani. Mai tal-tala tuman nga palilay. Iya ni sa torbole ka kinamata-mata ni koro, raida sa andua na mati sa dolati kinaimbili. Alubay tinana indua mbonga. Asayanda kokoya. Ara sa leubunga sara na lewe ni koro, era lako batakaya. Turanga kaya marama. Hallelujah. Vida na kawas habo sa kinanambongi. Rua. What leader you are following? O kaya tiko, ndo eliu taga tiko na mbula, ndo ebekau tiko na kisilmati. Ameni. Ia nimbera ni una tarayani, au na kau tikenda tale, na nonanda u time tagi ko na kalu.
Kertu ambera nga mai na vida miniti. Ke ambulu na dorobongo. Nanonanda time takiko. Anybody standing from afar. Iko sininduri tu baka Italia na buno mbutongori. Time takiko tu nakalo. Dombe ka entambe ke. Saka ni leo ni lotu. Nakalongo endo time takiko. Balatanaba. His love is so great. Kabikanda na choni na kele waseba. Dambe tugo chisu na kele wa maisaika. Lako yani endo na marama. No na daka na borro matabubale. Saboroka ote lima. Sale kaborto na kele kono. Time takiko tu mo chisu. Kago goya. O kerendo ambilo ai. Hukumai na marama go. No na mburisi. No na dhunru. Who are you to speak to me or ask the water from me? You are a Jew, I am a Samaritan. How dare? Huh? Sagani kila na maramangoni, time take you go to my. Sagani keliwai, sagani mataniwai toburi game na bula taumundo. Ni kuai na wati bagando kina nanda utangane. You are sitting here carrying your luggage, carrying your problem. The one is too high, the one is very low. The one that you can even fix. You've been going with, in, out. You go to the field, to the city, everywhere. You are carrying your load. Ngay time tagi ko tumay nagalo. Meron to sota sa nga ay na mata-mata ni Koro. What a time. Because he's a master of time. Amen. Am I talking to someone tonight? Kuwa sarani na numa ni kontambe tuba ka Italia na mbogini kwa. Hallelujah. Rawani ko be muri-muri tunga mai. Ni tunga sile may bunaw. Au sala ko tumandaan niya. Unduro ko di ko tunga na television. Mula yede tumandanga. Iko sinima yede to nga. Time tagi ko tumay ko lomalangi. Hallelujah. Praise the Lord. That is the beauty. Nanungu, the beauty of how God can draw up programs and timetable. Me hitaki ko nga na mulunduro mo hitaki na. Amen. Kila sartu nga ni sambadin ribo to sa kusa. Modi sine sartu nga na pausi. Sine sartu nga muna ndong buluto kina anan riba chira alio ni banua. Taong balito no chisu cheriko. Hallelujah. No lago to ni ko ya. Dame to ko sa kusa. En arroz to ko mega bakando na bulbul sendo na maina. Sa tigabula ko may nilako-lako. Tosumay. Ngay kita na ko sa anduri may. Sa anduri mata na sa remo chisu. Sa kausa. Kaya mo sumumay. Ang lako sa ito nga numubal. Inday. While he was searching to see Jesus, Jesus was coming to his home. Na nomu nda ukune na loma ni nomu baka sangagara. So don't tell me that you don't need God. Who? Mateni was down. Pagabitalia. Time takio tumay na kalo. Hula ome. Tinikadiwa diyo sa kabulgarua. Dambe toka na kabini singatambu. Pagaraw tu na was down in a lot 27 TV Road may kinoya. Sa tako sa na bosa ni kalo. Radio Fijuan. Nang domo may kalibari. Nang gaselebu ni Assemblies of God. Taltalang gase. Alipate da kausinia. E baka nga taki koe na kalo. E hospai po koe abiyaw indula senika o malai. Nakani seni da garawa. Bosa da. Baka sisila ni baka sisila.
Gai time te ke utu mai ko lo malangi. En a loma ni mateni ke na dope pakarutuna wash down. Gai tako sumai en a richo. Domo mai kalibari na vima mani vitu vuna utiko kina na tal ngasi ni Assemblies of God. Sebi kina indo rituni kwa. Koni kabi au ni baka Italia se baka dalakana no mundambe barongo chikani kwa. No nanda u time taki ko nakalo. Duru tuinda kungo ndo atura ni balu lebu. Do berango ni biti lewe na tuko rosso kabulu bitura ni balu. Kai time taki ko nakalo mai taiperia. Au muna uchunga na keria stand mai suba. Solimbula ngasi sukani. Mai taiperia ne makisauti. Can you hear the footprint? Can you hear the footstep? Can you hear that he's coming near? Nikalo enda o time teki ko nau. Nakalo enda o time teki ko ta. Nakalo enda o time teki ko dorobo. Nakalo enda o time teki ko nganewa. Amen. Amen. Ngau na saranga kere tukino pati me obia lala toka nontanga. Sarongo mai ndona mau ele. Kauka. Adamai. Chisu daba. Chisu na kena seredi. Chisu. Endona footstep. Endona ilako kindaba. Maybe that was his last chance. Ndau rongo da tungana ndende, ndau rongo da tungana tosu na matamata. Sagani kilako pati meona singa sana rai na matana. Kindaba ninda utaku sobiko na kalau. Discern that God is walking past you. Ni sabi ala ko na kalau ke sini bi ala ko sibiti kenda. Ko ke dole time teki kenda tonga. Can you hear my heart? Can you see my hands? If only you discern that I'm just walking past. I meant it to walk so close and yet so far. I meant it to walk past Sychar and to walk past Jericho. I meant it. Only few people discern. Amen. Oh. Kila manda ngabi wekani ko marong chuni ko. Nindaw na kita tu na kalona ngau na keda ko rongo da kina na ibunao. God is walking past. Kina daw ka magalewo choni ndua ne baka busa ambulo ko na bosa. Rau sa tiko bata na kalo ko na bosa. Akalunga ko na bosa ni baka busa ambula. Bata kina kalo ko ngo. Nakakede sa kaba nga ko ya. Sa sanga ngani ndura kaya daka isanga ni kaba ko ngo. Kodia the word. Every time you hear the word preach, God is walking by. Every time you hear the preaching, Jesus is walking by. Maybe I'm speaking to young people. Maybe I'm speaking to the parents. Amen. Amen. Kalbik au na kaya talevi au. Ni boleh keserang amer tu sota mamada. And a mata ni koro. Now timing was so perfect. Amen. Kertu amber mandanga mai vida na singa. Sertu amber mai vida na aua. Na torobongo sanambulu. Sanangay lako kibay na tinana. Yanda. Duanga na lubena. Kanibol tambo. Duanga na lubena ndomao. Asayanta na leongo. Tangiti ko na maramongo ino na bale. Timing thingy to Mauchiso. While she was crying, losing her son, Jesus was on the road to time her before she left the village. Amen. Nirto sa bola ka kinamata ni koro. Asando sa dolati me kaukin ang bili ni koro. Before pushed away, before pushed aside, before buried and forgotten. Ali for omega time take you got Kaya ang balabu nung tulong maisha, leka.
na timing. I knew this morning, nakono will kita na listening ko, ang duri dake sa taresarangan ng kumbula. Who am I for God to time my life? O di o yaw me time te kiyaw na kalo. Kena dambe ni kuwa kena na tarong na tarongo. Who am I? Rosni saron ya bia ni muda. Ko e bisa utaka na wai me waini ko e kaki na tangilamba me tubu kandua. O ko ya ungo mengai time te kiyaw tikumai. Kago Paula na bola me kai efeso na lolo mo lenga ndu saba kambulai kina. Ena buku ni bakambauta. Sanga ni buna ko ikemdo. Ai soli walenga ni kalo. It's a gift. Ni lago tumau ko e time te kiyaw tikumai. Because there's a gift. The gift of life to be given free to anybody that believes. No mu polo-poloa. No mu kakal-resu-resu. No mu boka sisila. Kago pita, matay ni pita, dua tsini kawalu. Keto sasangani bali. Na kai dadawale, siliba sina kola. Dadawale. Kenda sa holi na ratale. Ni wani turang o Jesu Kristo. Young people, karuni mbongi ni kwa. Iko sinindambe tuba ka Italia. Darongo da chiko na tukunyalo. Do no dorbo bara bilala. Do tal nango nelewa. Lago mai. Dama mai mbua. Paulini. Sanga ninda uko incident na kalu. Ngai baka samataka na 2007. Dua nga nabunin rala lebu. Dua na bale Macau. Orto na mission sa Sinai Loma. I have to sleep outside with Elijah. Rua sa nga bulu kalima na kuwini namu. Yawa politike rau. May lima na singa. Any benefit to us? Any benefit to my family? Sabubudi na yung Elijah na katsini namu. Even 25 mosquito coil. Dua nga nabunin rala lebu. Ngau na kede upasikina na bunongo. Ondo makatagatigo na bunin rala lebu. Now it's about 12 years later. I come and sleep in the hotel. I can fly from a plane. Nanonanda time tagi ko tunakalo. Wano da bako lako kina. Dendre da bako lako kothuruma. Uli wano da bako dambeta. Ga kilo da bako siraba. Thagi uru kiltoni. Osokota boli. Time tagi ko tumay nakalo. Rauni ko tangi tiko ng bongin ko. Rauni ko baro ko tumay na tutuning ni sala. Rauni ko baro ko tumay na FB live. E na bunuan ko Sacramento, sa Santa Rosa, Los Angeles, sa Washington DC, sa New York, sa bunuan ko baro ko kina. Time tagi ko tunakalo. Time tagi ko tunakalo. Wakataw nga ko. Koroni din ko manonon na timing. Sasanga. Meu tinia, kanibol tambo. Raida! Au sa tu na mata ni katumba katuki. I'm giving time. Get out from your busy schedule. Come and open the door. Get out from the things that you are going through. Come and open the door. Because when someone open the door, I'll come to his life. Nawe kangu au sini kila nandrende. Tuambia kai sanga ni leo ni lotu tiku ni kwa. Nawe kangu sanga sarangani pakadalaka na no mundambe tiku ni kwa. Au na sure tiko mai. Lako mai na mbongi ni kwa. Au mai ndomo ngani kalo mo kaya biko. Kako thuruma kako lakova. Tahutu na tao. Time tagi ko tu na kalo ina mbongi ni singa ni dai. Mai nawe kangu. Lako mai na damu ni soro. Kwa nimbiuta na ngono binongo meloko sibitiko. Nirutulanga tuko na matasere na worship. Lako mai kwa tali kawai taka indo etu ya samu. Dua nga na loma ni rarangori ndambe kina teke nduru kina tuda kina labeta lingamu. Worship taki kwa ya. Hallelujah. Dombe kana dorobo thirikota paka bes. Lako mai na ondamu. Sikolo nga mai tauni. Lako mai na sekula, lako mai tua. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Dua talinde waka tara dua me kautiga. Kautale bina ngono bina ngono. Hallelujah. Eso anda bendición binani uwa. Natabu tu natao tadiku. Wasani alo sama ilutu aldi nasi binani uwa. Digi atabu. Hallelujah nasi binani uwa. Ula daba yamarro choma ina hena kabinani uwa. Dua mera darbo marro choma matini ngani sala. Dua mera darbo marro choma nabulo puto. Dua mera na sao mera tangi. Ausuraji atadigu. Hallelujah subhanallah. Aya beamula lama bejisu ena subhanallah. Hallelujah. Aula besurati bi anda. Hallelujah. Endu sadame chongana. Natende na subhanallah. Esa menole oli sangolotu. Hallelujah. Tadigu suraji o. Natabu tu natao gore rauti Jisu ngana siomene doa. Hallelujah. Wasa di alau sama ironga bayana na siomene doa. Hallelujah. Aja bangana wasa di alau na bayana bayana. Bayana. Hallelujah. Alau go rawa na siomene doa. Alau go rawat na akala. Hallelujah. Au suraji atadiku. Hallelujah. Aya na numa saya mana na lucu saya lama rocio tadiku. Au bia aba ya tadiku na bula jaba Jisu. Au surajio. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Oji ni na kume surati. Hallelujah. Endo enda betini subneni uwa. Saya marotu mengoni salat tadiku. Hallelujah. Ausuraji olama bejisu. Hallelujah. Munireda nandarada ni sogolotu. Hallelujah. Lama bejisu bato Jisu ana munindina. O Jisu ana munimula na subhanallah. Hallelujah. Oh binawale Jisu. Hallelujah. Dua benana. Hallelujah. Dona nasa ona bela tangi mai wale. Awara beni bulin batamu wale. Sari lambe otali bawa titale. Sari lambe onali bawa titale. Tadiku. Hallelujah na dene gori. Herauti Jisu dodonga na siomene dua. Hallelujah. Dona darmou. Sari mata beona. Hallelujah. Sekarang sampai balik. Awe suraji atadigu. Mula gore rauti Jisu ngana siomene doa. Hallelujah. Doa bela marama. Hallelujah. Obawa cita bendona oro. Sotaba tela tabu tela tau. Suraji. Hallelujah. Lama be Jisu ngana siomene doa. Hallelujah. Oji ni naku be suraji. Hallelujah. Tadigu. Esa bosa tiwa tani alo mnalo tam. Lama be Jisu bato Jisu ngana bonidina. O Jisu ngana bonimula. O Jisu ngana narani be sereye na siwene dua. Hallelujah. Endu e be situ be na bonimate. Esa e be bonimulisa ni rawa. Hallelujah. Usuraji o. Ojo tini na tobe suraji. Uni batarame la sibitio na alo. Wasa di alo na siwene dua. Hallelujah. Di alo go sa bukala o chomai. Tadi udama na dono digi. Di Jisu mena mi wamula na siwene dua. Hallelujah. Oh Jisu. Vaya da tau na chiliu. Hallelujah.
man alo. Wabi di bila tan ko alo. Niran sa pamu jangan au togori. Haleluya. Niran sa ronga jangan labas alo. Haleluya. Oh, nabale ucisu. Haleluya. Haleluya. Wai enda sa kay coba andua enda sa kanila sa sagolotu. Haleluya. Puno yung durji ng gori. Batu sana lang mubula mo na alo. Batu sana lang mubula mo na alo. Haleluya. Sombe na nanday bubuy. Sombe na ito mataaba. Batu sama na. Wala logo na namumula. Bata aba ka na nabaso ni alo. Wala ba Diyos sa batu sana na ribalabala. Alaw ko ay alam din ay alam doon. Hena mo na ng ribalabala na sigaman na diyo. Haleluya. Oh, binabali mo Diyos. Haleluya. Enda nduri tena sigaman na diyo. Haleluya. Batu sana nandang mula mo na alaw na sigaman na diyo. Haleluya. Oyo sangay rin. May solim mula ba andua. So yo sangay labado mo na alta. Haleluya. Tadingu. Awi awi na sigaman na diyo. Jisu erawat na akit nga. Haleluya. Oh, binabali mo Jisu. Haleluya. Dan nabarang doon na rumaso di batu tusa. O siya na kay Thatcher and na may masula yan na kami na niyo. Haleluya. Muno yung durito yung nagori batu satyo na namumula mo na alo. Batu satyo na namumula mo na alo na kami na niyo. Haleluya. Turanga. May mainduri na kami na niyo. Mami batu sa ni mami tamatay wala-wala. Mami batu sa bukan ang ona mami do talain renda na bunin naman ni boss. Ya turanga mami sa mainduri na kami na niyo. Mami sa solya na mami mula ba emni na alo na simin niyo. Mami sa sulete mo ni maindambe. Hena na muni indambe na mami mula na alo na simin niyo. Binabali mo turanga na naman ni laloma. Binabali mo turanga na naman ni solya chibew na idang ni mula. Meron ni meron na naman ni boss na simin niyo. Mami sangga itu mamas. Sanga sarnatanya naman ni ndondongan mami mga turanga. Endi na endo ang baunga. Padang mo tayo sa alaw na kamanan uwa. Hallelujah. Hallelujah. Sana kayo marudabi enda na may masulay na kamanan uwa. Tadigo, nganago, ay anduritin sa mga uwa. Matanda mga besoto na namumula. Anduritin sa mga uwa. Sa tabo to na tao. Wabaw to ni alaw erawata. Wabaw to ni alaw go. Eranida naman na sa mga uwa. Hallelujah. Esa romi la sarusa ni tuda ni ate bagiba. Esa ramwana. Ala tunin ra balabuya. Ni mutu na indam indam nindra. Hallelujah. Along ko rin nada mana endar sunen dua. Hallelujah. Wamba uta tadigu. Darba romas. Hallelujah. Nabi tabi alama talingamu. Hallelujah. Nindar romas na sunen dua. Turanga. Binabala na naman nilalama. Binabala na naman ni bibarutai. Binabala turanga ni pangon anaray. Binabala mo turanga na bay ani paraw tayo na. Turanga na bay mata na mga turanga. Na mata ni uto. Tumunindra. Mata ni suka. Turanga na mata ni kidney. Mata ni uli na mata ni suy. Turanga usa dundruwa. Usa tamu-tumutani na kaukoma na day Jisu. Hanan day Jisu na simunan uwa. Turanga somberan na durito na simunan uwa. Turanga abora ba ni mata bubale. Sarila meona salatota. Turang usa maswe na kaukawa na namni. Namni bose mula, namni bose kaukawa. Namni bose mana na alo na simen uwa. Turang merna raida, merna ila. Merna ba dini na alo ni, dona alo dinan, dona alo mula. Yang karabi chena, ni madini na simen uwa. Oh, binabali mo turang. Binabali mo na namni na may satabi. Binabali mo na namni na may blastay. Mami sa receive na nambula. Mami sa receive na napadeng. Mami sa receive na blessing may bemlin alaw na simen niwa. Oh, mani na labeti, mani na basa binatay. Mani na langiti, mani na badre diretso kan alaw. Turanga soira dirito kan alaw, meron kay lesi Meron kay lay tundi alaw tayo na nga, pina ila talay ning karabi emlin alaw na simen niwa. Pinabali mo na yawa binangko. Doon na amin na labeti. Moni na langiti, moni na badar-dar ito ka na sa masu. Sa kasar na tani, nada mo nindondo nga, na may mga natura nga, endi na endo ang nga.
Haleluya. Badong mo tel sa ramanda na alo. Haleluya kay basaw so tina sara na alo na siwanin uwa. Haleluya endangan natin na altar na siwanin uwa. Haleluya eba ayo singlaw sa kusukolotu. Labe da mandang alingang mataw. Uni mandua. Haleluya labe da